بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وإن من العبرة. Nah. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وإن من العبرة, lan iku satengnga, lan satemene iku tetep satengnga saking pitutur. أي العظة, tegese satengnga saking pitutur. وإن من العبرة, lan satemene iku tetep satengnga saking pitutur, أي العظة, tegese pitutur, mau'izah. يكفيك, يكفيك nyukupi, يكفيك nyukupi ka ing sira, apa sing nyukupi, الموت mati, apane, عبرة pituture. فإن الموت mongko satemene mati iku أكبر المواعظ luwih gedhe-gedhene pira-pira pitutur, للناس maring manungsa. فإن الموت mongko satemene pitutur iku أكبر المواعظ luwih gedhe-gedhene pira-pira pitutur, للناس maring manungsa. Sè terakhir dari maqalah sè kaping lèma', dhâbuèpon Sayyidina Ali bin Abi Thalib كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وأرضاه. Beliau memberikan pelajaran tentang sè pertama èngghi ka'dinto nikmat sè paling agung dari Gusti Allah, maka cokop Islam sebagai nikmat. أي أعظم نعم الله للعبد إخراجه من العدم إلى الوجود وإخراجه من الظلمات إلى الكفر. من الظلمات الكفر إلى نور الإسلام. Ampun sebagai kenikmatan yang sangat besar dan yang sangat agung, merupakan nikmat wujud kaulâ bân panjhennengngan, bân nikmat èpakalowar dari kapettengan-kapettengan kekafiran menuju terang benderang agama Islam. Saterrossèpon, Al-Imam Ali bin Abi Thalib كرم الله وجهه adhâbu, وإن من العبرة يكفيك الموت عبرة. Sesungguhnya kematian adalah cukup bagi manusia dijadikan sebagai mau'izah, dijadikan sebagai peringatan kaangghuy manossa, bagi manusia, bahwa orèng nèka mon enga' ka matè, berarti orèng nèka ghi' kennèng ètambâi, ghi' kennèng èbâlâi. Kèmon orèng ka'dinto ketika èsebbhut kematian, ècarèta'aghi tentang kematian, ècarèta'aghi dâ' remma sangsarana rèng matè, dâ' remma sossana neng kobhurân kematian nèka, ma' ta' lem sossa, ma' ta' ghellem ngambil pelajaran, maka adâ' polè pelajaran sè bisa maso' dâ' orèng sè atèna atos ghellâ', karena mungkin atè ghellâ' pon ta' bisa ètembusin kalabân nasèhat sè anyama kematian. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Ta' osa nya'-bânnya' ngèdingngaghi ceramah, ta' osa ngèdingngaghi pan-bârâmpan nasèhat-nasèhat, mawa'id-mawa'id. Maka cokop kematian nèka dhâddhi bisa menjadikan orèng panèka ahli tobat dâ' ka Ghustè Allah." Kematian nèka cokop kaangghuy orèng nèka bisa maambu dari segala aktivitas kemaksiatan dâ' ka Ghustè Allah. Mon ghi' bâdâ'â rasa tako' dâ' ka Ghustè Allah. Sayyidina Umar ibn Al-Khattab angriwayataghi sèttong dhâbu, "قام فتى," berdiri satu pemuda. فقال, maka pemuda nèka bertanya dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يا رسول الله، أي المؤمن أكيس؟" Siapakah orang yang beriman yang paling cerdas, orèng sè paling pènter dari orèng sè beriman ka'dinto pasèra, ya Rasulullah? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم adhâbu, maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "أكثرهم للموت ذكرا." Orèng sè palèng cerdas dâri golongan orèng-orèng sè mukmin, èngghi nèka orèng sè palèng bânnya' ngènga' dâ' ka urusan kematian. Bârâmpa orèng sè èkobhur ghulâ sampèyan? Bârâmpa orèng sè èsolatè ghulâ bân panjhennengngan? Bârâmpa orèng sè èpèkol ka kobhurân pola? Sakejjhâ' aghi' ghulâ bân panjhennengngan bhâkal èpèkola. Sakejjhâ' aghi' ghulâ panjhennengngan bhâkal èsolatanna. Pastè ta' kèra burung. Ta' kèra burung pastè. Ma fauqat turab, turab. Apa sè bâdâ è attassa turab, bhumè, sè bâdâ è attassa abu, pastè dhâddhi abu. Ma fauqat turab, turab. Apa sè bâdâ è attassa bhumè nèka, apa sè bâdâ è attassa tana, pastè dhâddhi tana, maso' ka dâlem tana, pastè. Ghulâ bân panjhennengngan mon ta' ngastètè, mon setiap saat ta' ghellem enga' dâ' saatnya mamatè, tolos kaulâ panjhennengngan ta' bhâkal kenceng ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Tolos kaulâ panjhennengngan terros ajâ maju untuk atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Bân salama odi' kaulâ bân panjhennengngan, mon ghi' loppa dâ' saatnya mamatè, pastè kaulâ panjhennengngan ghi' ka'dinto tulul amal, lanjhâng ngen-angen, aromaso odi' 100 taon aghi', mon parlo 1000 taon aghi', jhâ' sajâ ta' tè-matèya. Mon orèng nèka ampon loppa ka matè. Al-Imam Salman Al-Farisi, Sayyidina Salman Al-Farisi, bâdâ pan-bârâmpan parkara sè engko' rèya bisa aghellâ' ghârâ-ghârâ orèng jâ kembung ko' arèng ajhâling jârèya. Engko' kembung dâ' orèng tello'. Dhahiktu adhakani tsalatsun. Makembung ka engko' tsalatsun orèng tello'. Engko' jâ kembung ajhâling rèng tello' rèya. Pertama, dhahiktu min mu'ammilin fal mautu talibuhu. Fal mautu yatlubuhu. Engko' kembung, engko' rèya apa nyamana kembung, artèna kembung napa loco. Orèng sè lanjhâng ngen-angen, min mu'ammilin, orèng sè lanjhâng ngen-angen, fal mautu yatlubuhu, sedangkan kematian selalu nyarè orèng panèka. Dhâddhi incaran kematian. Dhâddhi sasaran daripada kematian. Tapè lanjhâng ngen-angenna. Ghulâ sampèyan lagghu' dumalem ta' onèng jhâ' odi', Pak. Jhâ' lagghu' dumalem, dhâggi' nè ta' onèng, ma' dhâggi'. Sakejjhâ' aghi' ta' tao ghulâ sampèyan. Tapè ngen-angen ghulâ sampèyan, bânnè gangguwi dhâggi' nèka. Sè ngen-angen nèka, 50 taon aghi', 150 taon aghi', 250 taon aghi'. Padahal ta' mungkin mon panjhennengngan ta' sèdhâ. Maka Sayyidina Ali nèng ka'dinto adhâbu, "Mon kaulâ panjhennengngan nyarèya peringatan sè palèng agung, èngghi panèka, yakfikal mautu ibratan, fa innal mauta akbarul mawa'idhi linnas." Maka cukuplah kematian menjadi pelajaran, dhâddhi mau'izah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kafa bil mauti wa'idha." Cukuplah sè dhâddhi èngghi panèka, peringatan, wa'idhan adalah kematian. Mon bâdâ rèng matè nèka kan pèkkèr-pèkkèr. Kèr-pèkkèr nèka jhâ' karo congngo' bi' mata. Pèkkèr bi' akal pèkkèrra. Mon sampèyan ngatèla' katèl, jhâ' coma congngo' bi' mrèpat. Mon sampèyan congngo' bi' mrèpat, ghi' tettep ta' ghellem enga', Pak. Jhâjhâl kabbhi congngo' bi' akal, pèkkèr bi' akal, unzur bi aqlik, ca'na katèl. Anal muhayya li naqlik. Kam sara mithli bimithlik. Eh, orèng sè nyongngo' engko', kakè mon nyongngo' engko', jhâ' karo congngo' bi' matana malolo. Unzur bi aqlik, congngo' bi' akal. Anal muhayya li naqlik, ca'na katèl. Engko' rèya èghâbây kaangghuy ngallè kakè, mèkol kakè. Cem-macem mangkèn. Kaju ta' osom, ghântè stainless. Potèyan, Pak. Hah? Ghântè potèyan mangkèn, katèlla. Bâdâ sè ta' lem-lesso mangkèn. Èberri' roda, nga' beca'. Bâdâ sè sara'an polè, ta' noro' mèkol, ngalattèng. Noro' ka katèl jârèya. Akhèrra mesthèna orèng ghellâ' ajhâling dâ' katèl nèka nangès, sebagaimana Sayyidatuna Fatimah Al-Batul binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siti Fatimah nèka katèngal katèl nèka nangès, sèttong bâkto bâdâ orèng binè' sèdhâ lèbât neng è adâ'na Siti Fatimah. Maka Siti Fatimah nèka nangès aru-ghâru. Nangès ta' bu-ambu. Maka khaddamah daripada beliau, pembantu binè' nèka atanya dâ' ka Siti Fatimah, "Ma yubkiki ya binta Rasulillah? Apa yang telah membuat engkau menangis tersedu-sedu, wahai putri Rasulullah? Apakah engkau menyaksikan bahwa mayit itu adalah bagian daripada orang-orang penghuni neraka?" atau akan disiksa di alam kuburnya sehingga engkau menangisi daripada kematiannya?" Maka Sayyidatina Fatimah adhâbu, "Engko' ta' nangèsè mayyit sè lèbât tang è adâ'ân, jârèya engko' nangèsè ka engko' dhibi'. Engko' nangèsè ka engko' dhibi'. Mon engko' matè, berarti engko' èpèkol orèng lakè'." Sa'at nèka ghi' adâ' katèl, Pak. Ghi' sobung katèl sa'at nèka. Mon engko' èpèkol orèng lakè', berarti tang bhâdhân ètegghu' bi' orèng lakè'. Tang abâ' ètegghu' bi' orèng lakè'. Tang pokang, tang bettès, kabbhi èpèkol bi' orèng lakè'. Berarti orèng lakè' nyèddhing ka tang bhâdhân. Padahal sèdhâ sè èpèkkèr bi' Siti Fatimah. Maka molaè nèka wasiat, "Engko' mon matè, ngèbâyaghi katèl." È sa'at sabellunna Siti Fatimah, tadâ' katèl. È zamanna Siti Fatimah, baru bâdâ katèl. Mangkèn bânnè urusanna sapa sè mencetuskan katèl, ta' parlo èurus. Tapè arapa ma' moro bâdâ katèl? Sabâb Siti Fatimah aromasa todus, mon Siti Fatimah mon sèdhâ èpèkol bi' orèng lakè', sèdhâ ghi' todus, Pak. Siti Fatimah, Pak. Hah? Luar biasa. Sayyidatu Nisa'il Alamin. Pemimpin-pemimpin orèng binè' saalam dhunnya, paghi' neng akhèrat. Siti Fatimah Al-Batul binti Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka mon orèng nèka enga' dâ' sanyama matè. Sayyidina Salman Al-Farisi, "Engko' kembung dâ' orèng sè lanjhâng ngen-angen, sedangkan orèng rèya dhâddhi incaran, dhâddhi sasaran daripada kematian." "Dhahiktu min mu'ammilin, fal mautu yatlubuhu." Engko' kembung dâ' orèng sè orèng ghellâ' salalu ngen-angen lanjhâng, min mu'ammilid dunya, dhahiktu min mu'ammilid dunya. Engko' rèya kembung mon ngatèla' orèng sè ngen-angen urusan dhunnya, wal mautu yatlubuhu, sedangkan kematian selalu mengincar, selalu nyarè, ta' mungkin ta' teppa' sasaran sanyama matè panèka. Dhâddhi, bâdâ pan-bârâmpan cara untuk matobhât orèng, Pak. Mon nèka pon ta' mandhi, wis adâ' cara polè. Pertama, sebbhuttaghi ghânjhârân. Bâ'na mon asolat berjamaah, ghânjhârân rè 27 derajat, satèndhâghân kakè dâri bungko, sokona èghânjhâr bi' Ghustè Allah, kakè mon ngajhi èghânjhâr bi' Ghustè Allah, mangangka' derajhâddhâ kakè, nyapora kasalahan. Sokor kakè ajhâlân ka pangajiân, terros ècarètaè kabhâghusân-kabhâghusân bân ghânjhârân-ghânjhârân. Ghi' ta' maso'. Dâ' orèng sè ta' lem bu-ambu, ta' lem atobhât, ta' lem maso'. Cara sè nomer duwâ', carèta'aghi naraka. Orèng sè azina jâ' ghu kamalona èghântong bi' Ghustè Allah sampè' ka attas neng naraka, otak sampè' ngalkal. Èpancong dhibi', ècocco dhibi' kamalona. Ghi' ta' tako' carèta naraka. Cara sè nomer terakhir, nomer tello'. Ko' tako'è bi' matè. Kakè mon matè kabâdâ'ânna zina dâ' remma, kakè mon matè kabâdâ'ân maksiat dâ' remma, mon kakè matè keadaan overdosis ganja narkoba dâ' remma. Ghi' pancet wis, adâ' cara polè. Karena kematian nèka a'zamul mawa'id. Palèng hebat-hebatta mau'izah matè. Mon ajhâlâng rèng matè ghi' ta' nangès, ècarètaè rèng matè rè ghi' kembung, ècarètaè rèng matè rè ghi' ta' tako', ya wis. Ghi' ta' majârrâ, ghi' ta' matobhât, berarti bânnè obhât sè ta' mandhi, panyakèt sara ghâllu. Panyakèt sara ghâllu, kronis wis berarti wis. Obhât jhâlân ta' mandhi. Suntik ta' mandhi. Operasi ghi' pancet, ya wis berarti rèna. Kodhu amputasi berarti rèna wis. Hah? Ta' èkennèng romat berarti orèng kadhâddhiyân. Nah, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan pon ta' osa jhâng-lanjhâng ngen-angen. Ta' osa jhâng-lanjhâng ngen-angen. Lanjhâng ngen-angen nèka mara'aghi napa? Orèng mon lanjhâng ngen-angen, èngghi panèka kaslun fil ibadah. Bhâkal ta' kenceng è dâlem urusan ibadah. Taswifun fit taubah. Orèng ghellâ' pastè, orèng mon lanjhâng ngen-angen, orèng ghellâ' pastè napa nyamana ta' kenceng sè ibadah, karena aromasa ghi' odi' abit ghi' nang. Nah, oleh karena ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan ènasèhatè dening Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Wa inna minal ibrati yakfikal mautu ibratan, fa innal mauta a'zamul mawa'id." Mon kaulâ panjhennengngan terro nyarè nasèhat, mon nyarè penceramah, jhâ' nyarè sè co-rocowan tok. Sampèyan mon ngonjhâng nyarè sè asèddhung kèsèt. Ta' senneng jâ' arapa polana ta' loco, ngonjhâng ludruk marè sakalèna. Sè kèra matako' dâ' ka Ghustè Allah, sè kèra matobhât dâri dhusa, bânnè semakin ngajhâk maksiat, bânnè semakin ngajhâk loppa ka Ghustè Allah. Nyarè orèng sè omongnga nèka matako', dhâri tèngkana matako', paghulina nèka bisa èkala' conto. Ah, baru nèka orèng-orèng sè kennèng èkoca' ghuru. Ghuru digugu, ditiru, ècongngo', ètèro. Mon kèra pon tèngkana ta' kennèng tèro, masè sèra jhâ' tèro. Nah, dhâddhi orèng mola sèdhâ nèka, ampon, Pak. Nèka adalah nasèhat sè palèng agung, èngghi panèka kematian. Ma fauqa turab. Turab. Apa sè bâdâ è attassa tana, pastè maso' ka dâlem tana, bân pastè ancor lebbur apolong bi' tana. Kulâ sampèyan bhâkal maso' tana. Bhâkal maso' tana. Sameter moso 2 meter tempat kulâ bi' sampèyan. Apa sè masalamet? Amal. Bânnè jabatan, bânnè kendaraan, bânnè dhunnya. Amal, Pak. Bhâkal maso'a neng tempat kulâ bi' sampèyan ta' pernah mbayangngaghi kata apa pettengnga, kata apa cobhân, kata apa ruwetta è dâlem kobhurân. Bân nèka ghun panjhennengngan pastè bhâkal ngalamana. Oleh karena ka'dinto torè, tambahin ibadah nèka, pon korangin ma'siyatta, ghuna'aghi kesempatan-kesempatan sè bâdâ nèka kaangghuy adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy maca tasbih, kaangghuy maca tahmid, takbir, tasbih, maca Al-Qur'an, maka insyaallah pon panjhennengngan tingkol la dâpa' ka omor insyaallah dhâddhi orèng-orèng sè husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Nah, nèka nasihat sè terakhir dari Sayyidina Ali sè berkaitan dengan nasihat-nasihat beliau. Wal maqalatu sadisatu an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ihdina bi hudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.